short of money လို့လည်းသုံးလို့ရတယ်နော်ဟိုနည်းနည်းဒုံးကြီးလေးတော့လာရင်ချက်လောက်ဟိုဟာစကားပြောနေအောင်တိတ်ပေးပါလားနော်ဟုတ်ကဲ့အတန်းနေကြနေရနော် hello ရလည်းမသိhello အတန်းလေးနည်းနည်းလောက်တိတ်ပေးပါနော်ဒီမှာ I'm out of time ဆိုငါမှအချိန်မရှိတော့ I'm out of money ပတ်စံမရှိတော့ဘူးဆို out of money လို့သုံးတယ်လို့အခြားအဓိပ္ပာယ်တွေနဲ့အခြားအသုံးတွေ usage တွေကိုလည်းပဲသုံးလို့ရတယ်ဥပမာ I'm short of short short I'm short of money ဆိုလည်းပဲပတ်စံပြတ်နေတယ်လို့ပြောတာအဲ့လိုလည်းသုံးတယ် idiom အနေနဲ့ I am broke I am broke ဆိုရင်လည်းပဲငါမှပတ်စံမရှိတော့ဘူးလို့ပြောတာเนาะအဲ့လိုတွေလည်းသုံးတယ်เนาะI have no money ဒါကတော့လူတိုင်းကျောင်းသားတိုင်းသုံးတတ်မယ်ထင်ပါတယ် I have no เนาะ I have no money လို့လည်းသုံးလို့ရတယ်အခုလိုအတွဲသုံးလေးလည်းပဲသုံးလို့ရတယ် I'm out of money เนาะအချိန်မရှိတော့ဘူးဆိုရင် I have no time လို့လည်းသုံးလို့ရတယ် I'm out of time လို့သုံးလို့ရတယ် I have no food လို့သုံးလို့ရတယ်out of food လို့တောင်းလို့ရတယ် I'm out of rice ဟောဒီမှာတော့ out of လို့ I'm out of work ကြတော့ဒါကကိုမှလုပ်เสียလုံးမရှိတာပေါ့ဥမာပြောမှဆိုရင်တော့ unemployed လို့သူအဓိပ္ပာယ်ပေးတယ်เนาะ unemployed ကိုမှလုံးလက်မဲ့ဖြစ်နေတာလုံးတော့လုံးချင်တယ်အလောက်ကကိုမှလုပ်เสียမရှိတာလေ I'm out of work လို့ခေါ်တယ် I'm out of drinking water ဆိုရင်ငါမှတောက်เสียရေမရှိတော့ရေပြတ်နေတယ်လို့ရေကုန်နေတယ်လို့အဲ့လိုပြောတာအဲ့တော့ဒါမှမဟုတ်ကျန်တဲ့ဟာတွေလည်းပဲ out of နဲ့ဥမာကိုမှစာ print ထုတ်ဖို့ကိုမှစာရွက်လိုနေတယ်ဒါပေမဲ့ကိုမှစာရွက်ကပြတ်နေတယ်ဆိုရင်ဘယ်လိုပြောမလဲဆိုတော့ I'm out of paper လို့သုံးတယ်เนาะ I'm out of paper ဆိုကြပါစို့ဆရာတို့ကားမောင်းနေတယ်ကားကစီကုန်းသွားတယ်စီပြတ်သွားတယ်ဆိုရင်ဘယ်လိုပြောမလဲ My car is out of gas အဲ့လိုသုံးနေเนาะအဲ့တော့ဒါလေးကိုသုံးထပ်အောင်ဆရာတို့ဒီမှာ pattern လေးနဲ့ဆရာတို့မှတ်ထားလိုက်ပေါ့เนาะဒါကတော့နမူနာဝါကြတွေနောက်ဒီမှာအဲ့ outro ကို proposition ပုံစံနဲ့လည်းသုံးတယ် outros ကအဲ့ proposition ပုံစံအနေနဲ့သုံးရင် outro ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကြောင့်လို့အတွက်ကြောင့်ဆိုပြီးတော့သူကအဓိပ္ပာယ်ထွက်တယ်ဘာနဲ့တူတယ်လဲဆိုရင် because of တို့ due to တို့နဲ့အဓိပ္ပာယ်တူတယ်ဒီမှာ due to ကလည်းပဲကြောင့်အတွက်ကြောင့်ဒီ2ရဲ့နောက်မှာဆရာတို့ဒါ2က proposition 2ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့နောက်မှာဘာဝလိုက်လို့မရဘူးเนาะ noun ပဲလိုက်ဒီမှာ because of ကလည်းပဲနောက်မှာ noun လိုက်ပါเนาะသုံးဖို့ ing ပေါ့เนาะဒီ outro ကလည်းပဲသူ့ရဲ့နောက်ဒီ of က proposition ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ proposition ရဲ့နောက်မှာဆိုရင်ဘာပဲလိုက်တယ်လဲဆိုရင်ဆရာတို့ noun ပဲလိုက်တယ်ပေါ့เนาะ noun တို့ ing တို့เนาะ ing ကလည်းပဲတနည်းပြောမယ်ဆိုရင်တော့ gerund အနေနဲ့သုံးတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ noun ပါပဲเนาะဒီမှာနမူနာဝါကြလေးကြည့် outro ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကြောင့်ဆိုတော့ I have you ဒါမှမဟုတ် I have him outro pity ဆိုတာကတနာတာเนาะတနာစိတ်ကို pity လို့ခေါ်တယ်เนาะတနာလိုက်တာဆိုရင်how pity အဲ့လိုတွေသုံးတယ်ပေါ့နော် what is pity အဲ့လိုသုံးတယ်အဲ့တော့ဒီမှာကျတော့သူကနာဒီ pity ဆိုတာတနာခြင်း out of pity ဆိုတော့တနာတဲ့အတွက်ကြောင့်နဲ့ငါသူ့ကိုကူညီလိုက်တာ I tell you love ဒီမှာ out တဲ့နေပြ because of တယ်เนาะဒါမှမဟုတ် due to လို့ဒီနေရာမှာbecause of လို့လည်းသုံးလို့ရတယ် due to လို့လည်းသုံးလို့ရတယ်ဒီမှာ outro ရဲ့အသုံးလို့ outro ကိုထည့်ထားတာเนาะ I tell you outro love ငါမင်းကိုချစ်လို့เนาะပြောတာ I tell you outro love အဲ့တော့ outro နေရာမှာ because of တော့မဟုတ် due to ကိုသုံးလို့ရတယ်เนาะ I live outro you ဒီမှာ live ဆိုတာကနေတာမဟုတ်ဘူးဒီမှာတော့ရှင်တန်တာအသက်ရှင်တန်တာပေါ့เนาะ we people cannot live without food เนาะကျွန်တော်တို့လူတွေကအစားအစာမရှိရင်အသက်မရှင်နိုင်ဘူးเนาะ we cannot live without oxygen เนาะလေမရှိဆိုကျွန်တော်တို့အသက်မရှင်နိုင်ဘူးเนาะအဲ့တော့အသက်ရှင်တန်တာကို live လို့ခေါ်တယ်ပေါ့เนาะ I live out of you ဆိုတာမင်းကြောင့်ငါကအသက်ရှင်နေတာလို့ပြောတာပေါ့เนาะ okay and they succeed ဒါကတော့ succeed က bad လေเนาะadjective ဆိုရင်တော့ successful ရှိတယ် noun ဆိုရင်တော့ success ပေါ့เนาะ okay they succeed out of effort ဘာကြောင့်လဲ they succeed out of effort because of effort due to effort အဲ့လိုဆရာတို့သုံးလို့ရတယ် out of effort ကြိုးစားတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူတို့အောင်မြင်တာအဲ့တော့ out of ဆိုတာလေးကို
ကြောင်းလို့လည်းပဲသုံးလို့ရတယ်ဆိုတာလေးကိုမှတ်ထားပါနော်ဒီ outro ကကြောင်းအတွက်ကြောင်းလို့သုံးတယ် proposition အနေနဲ့သုံးတယ်ဆိုရင် because of သို့မဟုတ် due to လို့နဲ့တူတယ်ပေါ့နော်သူ့ရဲ့နောက်မှာလည်း noun ပဲလိုက်တယ်ဒါလေးလည်းမှတ်ထားပါနောက်တစ်ခုကဒါ idiom အဓိပ္ပာယ်နော် outro order ဆိုရင်ဆရာတို့စပစ်စီးတွေတစ်ခုခုပြက်နေတယ်အလုံးမလုံးတော့ဘူးဆိုရင် outro order ကိုသုံးလို့ရတယ်နော် outro order ကိုနောက်တစ်မျိုးပေးပါဆိုရင် broken လို့ပေးတယ် not working လို့ပေးတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီမှာကြည့် it is outro order ဆိုရင်အဲ့ဒါကပြက်နေတယ်အလုံးမလုံးတော့ဘူးလို့ပြောတာဆိုကြပါစို့ဒီမှာနောက်ထပ်နမူနာဆက်နက်လေးကြည့် my phone is outro order ငါဖုန်းပြက်နေတယ်ဆိုရင် my phone is broken လို့ပြောတာထက်နော်ဒီ broken လို့ပြောတာထက် my phone is outro order လို့သုံးတာကပို့ပြီးတော့ကောင်းတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုသုံးရ my phone is outro order ငါဖုန်းပြက်နေတယ် my computer is outro order ငါကွန်ပျူတာကပြက်နေတယ် the elevator is ဒါဆိုတာကတော့ဆရာတို့ဓာတ်လေကားပေါ့နော်ဓာတ်လေကားကပြက်နေတယ် the elevator is outro order အဲ့လိုသုံးလို့ရတယ်တစ်ခုခုပြက်နေဥပမာဆိုရင်ငါကားကပြက်နေတယ်ဆိုရင် my car is outro order အဲ့လိုသုံးလို့ရတာပေါ့နော် the printer is outro order printer ပဲတစ်ခုခုပြက်နေဥပမာဆိုရင်လည်းပဲဆရာတို့toilet အိမ်သာကတက်လို့မရဘူးပြက်နေတယ်ဆိုရင်the toilet is outro order အဲ့လိုသုံးလို့ရနော် okay အဲဆိုရင်ဒီ outro order လေးကတစ်ခုခုစက်ပစ္စည်းတွေတို့ပစ္စည်းတစ်ခုခုပြက်နေတယ်အလုံးမလုံးတော့ဘူးဆိုရင် outro order လို့သုံးလို့ရတယ်ပေါ့နော် okay နောက်သုံးက outro control outro ဆိုတာမူရင်းအဓိပ္ပာယ်နဲ့တော့မကင်းဘူး idiom အဓိပ္ပာယ်ဆိုတာကဒီမှာကြည့် outro ဆိုတာအပြင်ဘက် control ဆိုတာထိန်းချုပ်တာထိန်းချုပ်မှုရဲ့အပြင်ဘက်ကိုရောက်နေတယ်ဆိုတော့ပြောချင်တာကထိန်းမနိုင်သိမ်းမနိုင်ဖြစ်နေတာထိန်းချုပ်လို့မရတော့တာအဲ့ဒါကို outro control လို့သုံးတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာနမူနာ sentence လေးကြည့် his anger is outro control သူ့ရဲ့ဒေါသကတဲ့ထိန်းချုပ်လို့မရတော့နော် outro control ဆို control ရဲ့ out အပြင်ဘက်ကိုရောက်နေတယ်ဆိုတော့ပြောချင်တာကလူဒေါသကထိန်းမနိုင်သိမ်းမနိုင်ဖြစ်နေတာဟုတ်လို့မရတော့လို့ပြောတာ their correct is outro control သူတို့ရဲ့ရန်ဖြစ်တာလေရန်ပွဲက outro control ထိန်းချုပ်လို့မရတော့မနိုင်တော့အဲ့လိုပြောတယ်နော်political riot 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 ဆိုတာကအဒီကရုံးကို riot လို့ခေါ်တယ်နော်အဒီကရုံးကြီးပေါ့နော်အဲ့တော့ political riot ဆိုတာနိုင်ငံရေးအဒီကရုံးပေါ့နော်နိုင်ငံရေးအဒီကရုံးတွေတနည်းပြောမယ်ဆိုတော့စုပူအောင်ကြွမှုနော်ဒီမှာတော့စုပူအောင်ကြွမှုလို့ပေးထားတယ်အဒီကရုံးကိုလည်းပဲ riot လို့ခေါ်တယ်နော်နိုင်ငံရေးစုပူအောင်ကြွမှုကတဲ့ outro control ဘယ်လိုမှထိန်းချုပ်လို့မနိုင်အဲ့လိုတော့နော် coronavirus is outro control နော်ကိုရိုနာယောဂပိုးက outro control ထိန်းချုပ်လို့မရတော့ဒီ outro control လို့မသုံးကြရင်လည်းပဲနောက်ထပ်သုံးလို့ရတယ်ဒီ uncontrollable ဆိုတဲ့ adjective နဲ့ outro control ကဘာနဲ့တူတယ်လဲဆိုရင် uncontrollable ဆိုတဲ့ adjective နဲ့တွားပြီးတော့တူတာပေါ့နော်ဒီမှာတော့ဆရာတို့ outro control ဆိုတဲ့အတွဲသုံးလေးပေါ့ဒါကဆရာတို့ outro နဲ့တွဲပြီးတော့မှတ်ထားရမယ်အတွဲသုံးတစ်ခုပေါ့နောက်ရှိသေးတယ် outro this ဆိုတာဒါလေးလည်းပဲရှေ့မှာသုံးပြထားတာကျောင်းသားကျောင်းသူတို့တွေ့ဘူးပါတယ်နော် outro this was ဆိုတာကတော့ဒီကဘာမှာရှာပဲလို့ပြီးထားပြောချင်တာကအရန်ကောင်းတယ်တခုခုကပေါ့နော်ပါတယ်ဆိုလည်းအရန်လာတယ်နော်ကောင်းတယ်ဆိုရင်လည်းပဲအရန်ကောင်းတယ်နော်တခုခုကနော်အဲ့တော့သူ့အဓိပ္ပာယ်ပေးရင် amazing great လို့ပေးတယ်ပေါ့နော် outro this was ဆိုတာလေဒီမှာကြည့်Your beauty is out of this world ဆိုရင်တော့မင်းရဲ့အလားကဒီကဘာမှာတော့ရှာပဲပြောချင်တာကမင်းရဲ့အလားကအရန်လာတယ်မင်းကအရန်လာတယ်လို့ပြောလိုက်တယ်နော် Your smile is out of this world ဆိုတာမင်းရဲ့အပြင်းလေးကအရန်ဆွဲဆောင်မှုရှိတယ်အရန်လာတယ်လို့ပြောတာနော်this the curry you cook ဒီမှာလည်းပဲ you cook နဲ့ the curry ရဲ့ကြားမှာတက်ကိုမြုပ်ထားတာနော်သူက adjective ကလို့ the curry that you cook မင်းချက်တဲ့ဟင်းက out of this world ဆိုတော့မင်းချက်တဲ့ဟင်းကအရန်ပဲကောင်းလိုက်တာအဲ့လိုနော် the coffee you make ဆိုတော့ make coffee လေ coffee ဖြောတာနော် the coffee you make ဆိုတော့ coffee လေးอ่ะကွာ out of this world နော်ဘာပြောလဲအရန်ကောင်းတာပဲအရန်အရသာရှိတာပဲအဲ့လိုအဓိပ္ပာယ်နဲ့သုံးတာနော်အဲ့တော့တခုခုကောင်းတယ်ဆိုရင်ဆရာတို့ amazing လို့လည်းသုံးလို့ရတယ် great လို့လည်းသုံးလို့ရတယ်နော် oh your English speaking is out of this world မင်း English စကားပြောတာကအရန်ပဲကောင်းလိုက်တာနော်အဲ့လိုလဲသုံးလို့ရတယ်လို့ your English speaking skill is amazing ဒါမှမဟုတ် great အဲ့လိုတွေလည်းသုံးလို့ရတယ်ပေါ့ဒီမှာတော့ဆရာတို့ out of this world ဆိုတဲ့အသုံးလေး
တရားရောက်အလောက်ကကောင်းတယ်နော်သူ့ကိုပြောခြင်းနဲ့ချီးကျူးဂုဏ်တင်ခြင်းနဲ့ဆိုရင်ဒီ out of this world ဆိုတဲ့အသုံးလေးကိုသုံးလို့ရတယ်ဒါ EDM အသုံးပါနော်ဒါကလည်းပဲဆရာခုနကဦးစိန်ညွှန်းနဲ့ဆရာမကြီးခုနကဆရာမလီဆာခုနက YouTube channel မှာလေအဲ့ဒီဆရာမကြီးစီကနေပြီးတော့ဆရာတင်လို့ရထားတယ်ဒါအတွေ့အသုံးပေါ့နော် okay နောက်ထပ်ဆက်သွားမယ်နော် out of the ordinary ပေါ့နော် out of the ordinary ကိုတနည်းပြောမယ်ဆိုရင်တော့ extraordinary တို့မဟုတ် different လို့ပြောတာတခုခုတယောက်နဲ့တယောက်မတူဘူးပေါ့ထူးခြားမှုတွေရှိနေတယ်ဆိုရင် out of the ordinary လို့တော့ ordinary ဆိုတော့ဒါမှန် out of the ordinary ဆိုတာက extraordinary တို့မဟုတ် different တို့မဟုတ် strange တို့မဟုတ် unusual လို့အဲ့ဒီအဓိပ္ပာယ်ပေးပါတယ်နော်ဒီမှာကြည့်အောင် your beauty is out of the ordinary အဲ့တော့မင်းရဲ့အလားကသူများတွေနဲ့မတူဘူးသူများတွေလှတာနဲ့မတူဘူးတမူထူးခြားတယ်ဟော out of the ordinary နော် the ordinary အဲ့လိုတောင်းတယ်နော် your smile is out of the ordinary မင်းရဲ့အလားကသူများတွေရဲ့အလားနဲ့မတူဘူးတမူထူးခြားနေတယ်ပြောချင်တာကနော်ဆွဲဆောင်မှုရှိတာကိုတနည်းပြောလိုက်တဲ့အဓိပ္ပာယ်ပဲเนาะ the way that she wears သူမရဲ့ဝတ်ပုံစားပုံငါတဲ့ it's out of the ordinary သူများနဲ့မတူဘူးเนาะသူများနဲ့မတူဘူးထူးခြားမှုရှိတယ်သူရဲ့ဝတ်ပုံစားပုံเนาะ the way that she lives is out of the ordinary သူမရဲ့နေပုံထိုင်ပုံကသူများနဲ့မတူဘူးထူးခြားတယ်တခုခုပေါ့เนาะသူများနဲ့မတူဘူးထူးခြားတယ်ဆိုရင်ဒီအသုံးလေးကိုသုံးလို့ရတယ်ဒါဆရာနည်းနည်းလေးပဲအဝပုပြတာเนาะဒီမှာနမူနာစာကြောင်းကိုအောင်ကိုစကားပြောတဲ့ခါမှာဒီဟာတွေနဲ့သုံးကြည့်ပါအရင်ပဲသုံးလဲများတယ်ကောင်းလဲကောင်းတယ်เนาะသုံးကြည့် okay နောက်ထပ်ကြည့်မယ် out of the caution ဆိုတာကဒီမှာမေခွန်းပြဿနာလို့အဓိပ္ပာယ်တွေရှိတာပေါ့ caution မှာလည်းအဓိပ္ပာယ်တွေအများကြီးရှိတယ်เนาะစောရကတက်တောင်လည်း caution လို့ပြောတယ်เนาะဒီမှာတော့ out of the caution ဆိုတာက caution မေခွန်းရဲ့အပြင်ဘက်ကိုရောက်နေပြောချင်တာကမဖြစ်နိုင်ဘူးလို့ပြောတာ impossible လို့ပြောတာသူနောက်တစ်မျိုးအဓိပ္ပာယ်ပြီး impossible နဲ့တူတယ်ပေါ့เนาะ it is out of caution ဆိုရင်အဲ့ဒါမဖြစ်နိုင်ဘူးပေါ့เนาะ your dream is out of caution မင်းရဲ့စိတ်ကူးတွေတော့မဟုတ်မင်းရဲ့အိမ်မက်တွေကတကယ်လက်တွေ့မဖြစ်နိုင်เนาะ out of the caution your dream is impossible impossible ဆိုရင်ဒါကတော့ရိုးရိုးအသုံးပေါ့ဒီမှာတော့ out of the caution ဆိုတဲ့ idiom အသုံး your word is out of the caution မင်းစကားကမဖြစ်နိုင်เนาะဒါမပြောနဲ့မင်းစကားမဖြစ်နိုင်เนาะbe buying a new phone is out of the caution ဖုန်းအသစ်တစ်လုံးဝယ်ဖို့ဆိုတာမဖြစ်နိုင်ဒီမှာ buying ing နဲ့တုံးထားတာဒါစက်ချက်နေရာမှာရှိတဲ့ now general အနေနဲ့သုံးတာလေဘာ ing ကချင်းတော်ကြောင့်လျှက်ဆိုပြီးတော့၄မျိုးတွေကဒါချင်းနဲ့ကောက်တာเนาะ okay အဲဆိုရင်ဆရာတို့ဒီ outro ဆိုတာလေးကို outro the caution ဆိုတဲ့အတွေ့အသုံးလေးလည်းမှတ်ထားเนาะတခုခုမဖြစ်နိုင်ဘူးဆို outro the caution လို့သုံးလိုက်ပေါ့เนาะ okay နောက်ထပ်ဆက်သွားကြည့်မယ်เนาะ outro my hands ဒီမှာတော့ hands မှာသူကအများကိန်းနဲ့ရေးထားတာပေါ့เนาะဒီမှာ my နေရာမှာ my မဟုတ်ကျန်တဲ့သူဆိုရင် his ပေါ့เนาะသူမဆိုရင် her ပေါ့သူတို့ဆိုရင် them ပေါ့ they are ပေါ့အဲ့လိုတွေသုံးထည့်ပြီးတော့သုံးရမှာပေါ့เนาะဒီမှာတော့ကိုယ်အနေနဲ့သုံးချင်လို့ my လို့ထည့်ထားတာเนาะ it is out of my hand ဆိုတာအဲ့ဒါhand ဆိုတာကိုယ်လက်ရဲ့အပြင်ဘက်ကိုရောက်နေဆိုပြောချင်တာကလက်လန်းမမီဘူးတနည်းမတက်နိုင်ဘူးလို့ပြောတာเนาะ out of my hand အဲ့ဒါနဲ့တူတဲ့အတွေ့အသုံးနောက်မှာပါသေးတယ်เนาะthis is out of my hand ဆိုတာဒါကငါနဲ့လက်လန်းမမိပါဘူးကွာအလန်းဝေးပါတယ်လို့ပြောတာ iPhone is out of my hands တကယ်ချင်းကိုပြောတယ်မင်း iPhone လေးဝယ်ကြိုင်မလားiPhone is out of my hands ငါဘယ်လိုလုပ်ပြီးတတ်နိုင်မှာလဲ iPhone ကငါနဲ့အလန်းဝေးပါတယ်အလန်းမမိပါဘူးမဝယ်နိုင်ပါဘူးအဲ့လိုပြောလိုက်တာเนาะ this car is out of my hands ဒီကားကိုငါမဝယ်နိုင်ဘူးเนาะလိုတော့လိုချင်တယ်ငါမတတ်နိုင်ဘူးအဲ့လိုပြောတာ she is rich I am poor okay ဒီမှာဆရာတို့ဒါလေးကိုဘာလို့ခေါ်လဲဆိုစင်မီကောလန်လို့ခေါ်တယ်เนาะအင်္ဂလိပ်လို့ဆိုရင်တော့ punctuation လို့ခေါ်တာပေါ့เนาะကျောင်းသူတို့ကတော့သိပြီးသားပါကျောင်းမှာလေ့လာခဲ့တယ်ဆိုတော့ဒီ full stop တို့ဒီ colon တို့ semi colon တို့ exclamation mark တို့နောက်ကြတော့ဆရာတို့ဘာလဲ question mark တို့အဲ့ဒါတွေကိုpunctuation လို့ခေါ်တာ punctuation mark လို့ခေါ်တာပေါ့เนาะဒီမှာ semi colon လေးနဲ့ဒီနေရာမှာ full stop မချဘဲနဲ့ဝါကျနှစ်ချောင်းကိုဆက်လိုက်အဲ့ဝါကျကဘာကလော့တွေလဲဆိုရင်
independent clause လို့ခေါ်တယ်เนาะ independent clause နှစ်ခုဒီလိုဆရာတို့semicolon နဲ့ဆက်လို့ရတယ် full stop မချခြင်းဘူးဆိုရင်ပေါ့เนาะဒီမှာဆရာ full stop မချခြင်းတော့ semicolon နဲ့ဆက်လိုက်တယ်ဒီမှာဝါကြနှစ်ကြောင်းမဟုတ်တစ်ကြောင်းနဲ့ဖြစ်သွားတာเนาะshe is rich I am poor ဟောသူမကချမ်းသာတယ်ငါကဆင်းရဲတယ်ဆိုဒါကြောင့်မို့လို့တဲ့ she is out of my hands သူမကိုငါကမမရဘူးပြောချင်တာကသူမနဲ့ငါနဲ့အလံဝေးတယ်ပြောချင်တာအဲ့လိုလေးသုံးလို့လဲရတယ်เนาะနောက်ဆရာတို့အဲ့ဒီ out of my hands နဲ့တူတာက out of my reach လို့ရှိတယ်အတူတူပဲ out of my reach နဲ့ခုနက out of my hands နဲ့ကအတူတူပဲเนาะreach ဆိုတာကဆရာတို့တခုခုမိတာအဲ့ဒါကို reach လို့ခေါ်တယ်เนาะဒါအတူတူပဲဒီမှာစာကြောင်းကလည်းအတူတူပြထားတာဆိုတော့ကြော်လိုက်မယ်เนาะ skip နောက်တစ်ခုက out of touch with ဆိုတဲ့အတုံးတခုခုနဲ့ကိုကအဆက်အသွယ်ပြတ်နေတယ်เนาะတူဦးနဲ့ကိုကအဆက်အသွယ်ပြတ်နေတယ်เนาะဆိုရင်အဲ့ဒါဆိုရင် out of touch လို့ပြောလို့ရတယ်လူလည်းဖြစ်နိုင်တယ်ဟိုမှာတခုခု level ဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့နော်ဒီမှာကြည့် I'm out of touch with နောက်မှလိုက် out of touch with my girlfriend နဲ့နော်ငါကောင်မလေးနဲ့ငါအဆက်အသွယ်ပြတ်နေတယ်touch with နော် I'm out of touch with my friends ဆိုတော့ငါကောင်မလေးနဲ့ငါအဆက်ပြတ်နေတယ်လို့ပြောတာနော်I'm out of touch with my parents ငါမိဘတွေနဲ့ငါအဆက်အသွယ်ပြတ်နေတယ်အဆက်အသွယ်မရှိဘူးအဲ့လိုပြောတာနော် I'm out of touch with English ဒီမှာကျတော့ဆရာတို့လူမဟုတ်ဘူး English ဆိုတော့ဘာကျွန်တော်ကတဲ့အင်္ဂလိပ်ဘာသာနဲ့အဆက်အသွယ်ပြတ်အဆက်အသွယ်ကင်းကွာနေတာပေါ့နော်ကင်းကွာအင်္ဂလိပ်စာနဲ့ကင်းကွာနေတယ်အဲ့တော့အင်္ဂလိပ်စာဟိုကကောင်းကောင်းမသိတော့ဘူးလေဘာလို့လဲဆိုတော့အင်္ဂလိပ်စာနဲ့ဝေးကွာနေတာကင်းကွာ out of touch ဝင်လို့တောင်းတာအဲ့တော့တခုခုနဲ့ကိုကဝေးကွာနေဥပမာဆိုရင်သင်္ချာနဲ့ကိုကဝေးကွာနေတယ် I'm out of touch with mathematics အဲ့လိုတောင်းတော့နော်ဟုတ်ရတယ်အဲ့ဆိုရင်ဆရာတို့ဒီ out of touch with ဆိုတဲ့အသုံးလေးလည်းပဲမှတ်ထားပေါ့နောက်တစ်ခုက out of the blue ဒါကလည်းပဲအဝါပဲဟောidiom အတွဲသုံးမှာ out of the blue ကိုအဓိပ္ပာယ်ပေး unexpectedly မမျှော်လင့်မဲ့အဓိပ္ပာယ်ဒီမှာ blue လို့အတန်ထွက်တယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့လို့သူ့ရဲ့အတန်ထွက်ကတော့ blue လို့အတန်ထွက်တယ်เนาะအဲ့တော့ blue မဟုတ် out of the blue เนาะ out of the blue ဆိုတာကမမျှော်လင့်ပဲ unexpectedly မမျှော်လင့်မဲနဲ့ဆိုရင် out of the blue ဆိုတာလေးသုံးချင် France ဘယ်လိုလဲ sorry ဒီမှာ out of the blue မမျှော်လင့်မဲတဲ့ I met my old flame old flame ဆိုတာကရီစာဟောင်းကိုပြောတာသူကလည်း idiom သုံးမယ်เนาะ old flame ဆိုတာရီစာဟောင်းเนาะမျော်လင့်မဲနဲ့ရီစာဟောင်းနဲ့စုံတွေ့တယ်တဲ့ out of the blue မမျော်လင့်မဲ I met her twice at the border ဖယားမှာတဲ့သူမနဲ့ twice ဆိုတာက twice လို့ပြောတာเนาะနှစ်ကြိမ်လို့ပြောတာမမျော်လင့်မဲသူမနဲ့ဖယားမှာနှစ်ကြိမ်တော့မဟုတ်နှစ်ခါစုံတွေ့တယ်အဲ့မှာ out of the blue မမျော်လင့်ဘူးเนาะမမျော်လင့်မဲနဲ့ရုပ်တရက်အဲ့ဒါကို out of the blue လို့ခေါ်တာ out of the blue I found a gold ring မမျော်လင့်မဲနဲ့ရွှေလက်စွပ်ကလေးတစ်ခွင်းကိုတဲ့ကျွန်တော်ကောက်ရတယ်တဲ့ဒီမှာ out of the blue မမျော်လင့်မဲဒါဆိုရင် unexpectedly တို့ out of the blue တို့အဲ့ဒါစကလုံးလေးပေါ့နော်ဒီမှာတော့ out of the blue ဆိုတဲ့တုံးလေးမှတ်ထားပေါ့နော်နောက်တစ်ခုက out of my mind ဒီမှာတော့ mind ကတော့ကိုတိုင်းမို့လို့ mind ပေါ့နော်သူဆိုရင် his သူမဆိုရင် her သူတို့ဆိုရင် their အဲ့လိုထည့်ရမှာเนาะဒီနေရာမှာဆရာတို့ပြောင်းလဲပြီးတော့ထည့်လို့ရတယ်ပေါ့နော် pronoun တွေကเนาะ out of my mind ဆိုတာကကိုကစိတ်ကိုနဲ့စိတ်ကကိုရဲ့အပြင်ဘက်ကိုရောက်နေတယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်မူရင်းအဓိပ္ပာယ်ပြောချင်တာကယူနေတာပေါ့နော်တခုခုစိတ်နဲ့ကိုယ်နဲ့လွတ်နေတာပေါ့နော်တနည်းပြောမယ်ဆို abnormal ဆိုတဲ့အင်္ဂလိပ်စကားလုံးရှိတယ်နောက်တစ်ခုcrazy ဒီမှာ crazy ဆိုတဲ့အသုံးရှိတယ်နောက်ကျတော့ mad mad ဆိုတဲ့အသုံးရှိတယ်သူတို့နဲ့တွားတူတာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒါက idiom လေးပေါ့နော် I'm out of my mind because so you တဲ့မင်းကြောင့်ငါစိတ်နဲ့ကိုယ်နဲ့မကတ်တော့ယူနေပြီအဲ့လိုပြောတာနော် I'm out of my mind because so you မင်းကြောင့်ငါစိတ်နဲ့ကိုယ်နဲ့မကတ်တော့ဘူးเนาะယူနေပြီเนาะhe is out of his mind because of you တဲ့နင့်ကြောင့်သူစိတ်နဲ့ကိုယ်နဲ့မကတ်တော့ဘူးအယူအဲ့တော့ out of my mind ဆိုတဲ့အတော့သူကလည်း idiom အတော့တချင်းတွေပါးထဲမှာကြားဘူးလိမ့်မယ်เนาะ okay ဒါ out of my mind ဆိုတဲ့အတော့ okay နောက်တစ်ခုက out of line ကလည်း idiom အတော့မယ် line ဆိုတာကဆရာတို့
လူတွေမှာသူ့ရဲ့ line ဆိုတဲ့စီးမြင်းလေးတွေရှိတယ်လေ line မူရင်း line ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ဆရာတို့မြင်းချောင်းကို line เนาะဒါပေမဲ့လို့အဲ့မြင်းချောင်းဆိုတာကပြောချင်တာကစီကန်းကိုပြောတာเนาะ sorry ဘာပြောလဲမသိဘူး hello ကြံတိမှာဗျအရှင်ကြံတိမှာ okay outro line ဆိုတာကဥမာတခုခုပေါ့ကိုသွားနေတာကိုကမှန်ကန်တဲ့လမ်းကြောင်းအဲ့ဒီလမ်းကြောင်းရဲ့အပြင်ဘက်ကိုရောက်နေပြောချင်တာကယဉ်ကျေးမှုမရှိတာယာရတာအဲ့ဒါကို outro line သူ့ကိုအဓိပ္ပာယ်ပေးရင်တော့ disrespectful လို့ပေးတယ်ဒါမှမဟုတ် RUD rude လို့ပေးတယ်ပေါ့เนาะဒီမှာကြည့် his behavior is outro line ဆိုတာသူ့ရဲ့အပြုအမူတွေကမယဉ်ကျေးဘူးရိုင်းနေ outro line လို့သုံးလို့ရတယ်เนาะ the way that he speaks သူ့ရဲ့ပြောပုံဆိုပုံက outro line ဆိုတာ very rude လို့ပြောတာအရန်ရိုင်းနေလို့ပြောတာ the way that he does သူ့ရဲ့လုပ်ပုံကိုင်ပုံတွေကတဲ့ is outro line ဆိုတော့ line ရဲ့အပြင်ဘက်ကိုရောက်နေဆိုပြောချင်တာကရိုင်းနေเนาะရိုင်းဆိုင်နေအဲ့လိုပြောတာကြမ်းတမ်းနေအဲ့လိုအဓိပ္ပာယ်ပါเนาะဒါဆိုရင် outro line ဆိုတာလေးကဒါအမူအရာတွေမယဉ်ကျေးဘူးရိုင်းနေဆိုရင်ဆရာတို့သုံးလို့ရတဲ့အသုံးလေး easy အသုံးလေးဒါလေးလည်းမှတ်ထားပေါ့เนาะ expression လေးနောက်တစ်ခုက outro practice ဆိုတာကဆရာတို့လေ့ကျင့်တာလေ outro practice ဆိုတာလေ့ကျင့်မှုရဲ့အပြင်ဘက်ကိုဝယ်ရောက်နေဆိုပြောချင်တာကမလေ့ကျင့်ဘူးเนาะမလေ့ကျင့်ဖြစ်တာကြာနေပြီအဲ့ဒီခါမှာဆရာတို့ outro practice ဆိုပြီးတော့သုံးလို့ရတယ်เนาะအဲ့တော့ outro touch နဲ့တွားပြီးတော့လည်းပဲနည်းနည်းစင်နေပဲဒီမှာကြည့်အောင် I used to play the guitar အရင်ကကျွန်တော် guitar တီးလေးရှိပါတယ် but now I'm outro practice အခုတော့ guitar မတီးဖြစ်တာကြာပြီလို့ပြောတာဒီမှာရှေ့ကplay the guitar မို့လို့အဲ့ဒါနဲ့ဆက်ပြီးတော့နောက်က outro practice ကိုမတီးဖြစ်တာကြာပြီလို့ဘာသာပြန်လိုက်တာเนาะနောက်တစ်ခုကြည့်အောင် no longer ဆိုတာ dot ဘူးလို့ပြောတာအရင်ကလောက်ခဲ့တယ်အခုမလောက်တော့ဘူးဆိုရင် no longer ကိုသုံးတယ်เนาะ I no longer do it တဲ့ငါအဲ့ဒါကိုအရင်ကတော့လုပ်တယ်အခုမလုပ်ဖြစ်တော့ဘူးတဲ့ because ဘာကြောင့်လဲဆို I'm outro practice ဆိုတာအဲ့ဒါကိုကမလေ့ကျင့်ဖြစ်တာကြာတော့လုပ်တတ်တော့အဲ့လိုပြောလိုက်တာเนาะလေ့ကျင့်ဖြစ်တာကြာတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အဲ့ဒါကိုကိုကမလုပ်တတ်တော့ဘူးငါတော့လုပ်တတ်တယ်အခုမလုပ်တတ်တော့ဘူးအဲ့လိုဒါဖြစ်လို့လဲမလေ့ကျင့်လို့အဲ့လိုပြောတာဒီမှာနောက်တစ်ခုကြည့် I no longer speak English အရင်ကတော့အင်္ဂလိပ်စကားကိုပြောတတ်ပါတယ်အခုတော့ I no longer speak အင်္ဂလိပ်စကားမပြောတတ်တော့ because ဘာကြောင့်လဲဆိုရင် I'm out of practice အလေးကျင့်မရှိတော့လို့အလေးကျင့်ပြတ်နေလို့เนาะ practice မရှိတော့လို့အဲ့ဒါကို out of practice လို့ခေါ်တယ်เนาะဒါလေးလည်းပဲအသုံးကောင်းပါတယ်เนาะ idiom သုံးပါတယ် okay အဲ့ဆိုရင်ပြီးသွားပြီเนาะဒါလေးဒါကဆရာတို့ out of ပတ်သက်ပြီးတော့sharing လုပ်ထားတာလေးကိုပြန်ပြီးတော့ပြောပြတာပါเนาะ okay နားလည်မယ်လို့မျှော်လင့်ပါတယ်เนาะHave you seen my PowerPoint? Yeah. Hello. Hi, Pia. ရပါတယ်ဖေရ မြင်ရတယ်ဗျာ Okay. ရပါတယ်ဗျာ Today I will share a new story. But this story, I think you are in touch with this story. You are familiar with this story. I think. You to this story. Okay, today's story is a thirsty crow. Have you heard of this story before? Yes. Yes, okay. Thirsty crow. Thirsty. Okay. Crow. အဲ့တော့ဒီနေ့ဒီ story လေးကိုဆရာတို့ဖတ်ကြည့်ပါနော်ဒါကတော့ for listening and speaking ပထမဆုံး listening နားထောင်မယ် and speaking ပြောမယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ပထမဆုံးဆရာတို့ဒီ story ထဲမှာပါတဲ့ keywords တွေကိုပထမဆုံးလေ့လာမယ်နောက်ကြဒီထဲမှာပါတဲ့ story ထဲမှာပါတဲ့စကားလုံးတွေကိုပြန်ပြီးတော့
thirsty ဆိုတာ adjective เนาะသူ့ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကရေစာတော့မှမဟုတ်တခုစာနေတာကို thirsty လို့သုံးလို့ရတယ်နောက်ထပ်ပြန်ရှင်းမယ်เนาะဒီမှာတော့အဓိကရေစာတော့ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်နဲ့သုံးမှာနောက်ကျတော့ in search of ဆိုတဲ့အတွေ့အကြုံ in search of ဆိုတာတခုခုရှာဖွေရန်အလုံးမှာရှာဖွေဖို့ရအတွက်ဆိုရင် in search of လို့သုံးတယ် search ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကနေလာတာပေါ့เนาะ in search of ဆိုတာဒါအတွေ့အကြုံနော်ရေယူကြည့်ချက်ဆိုတာကရေတို့ဘာလို့ထဲတဲ့ခရာပေါ့နော်အဲ့ဒါကို judge လို့ခေါ်တယ်ရေထဲတဲ့ခရာကို judge လို့ခေါ်တယ်နောက်ကျတော့ at the bottom ဆိုတာကအောက်ခြေကိုပြောတာဒါတို့တခုရဲ့အောက်ခြေကို bottom လို့ခေါ်တာပေါ့နော်ပင်လေပြင်ရဲ့အောက်ခြေဥပမာဆိုရင်ဒီခွက်မှာဆိုရင်ခွက်ရဲ့ဒီအောက်ခြေဆိုရင်bottom လို့ခေါ်တာပေါ့နော်ဒီအပေါ်ပိုင်းဆိုရင်တော့ဒါ top ပေါ့ဒီအောက်ဆိုရင်တော့ bottom လို့ခေါ်တာပေါ့နော် okay at the bottom နောက်ကျတော့ big ဆိုတာကရိษံကြီးရဲ့နှုတ်တီးကို big လို့သုံးတာဒီမှာသုံးပါပေါ့နောက်တစ်ခုက reach ဆိုတာကမိတာပေါ့ဥပမာဆိုရင်ဆရာတို့ငှက်ကနေပြီးတော့ဒီခွက်ထဲကရှိတဲ့ရေကိုတောက်မယ်ဆိုရင်သူ့ရဲ့နှုတ်တီးက reach ဆိုရင်မိတယ်ပေါ့နော်မိတာနော်reach လို့သုံးတယ်နောက်ပြီးကျတော့ line nearby ဆိုတာအနားမှာရှိတော့ဆိုပြီးတော့သုံးပါဒီ ing ကဆရာတို့ adjective အနေနဲ့သုံးပါနောက်တစ်ခုက rose ကဘယ်နေလာလဲဆိုရင် rise ကနေလာ rise up ဆိုတာကဘာလို့တာလဲဆိုတော့တခုကမြင့်တက်လာတာပေါ့ဥပမာဆို the sun rises နေကမြင့်တက်လာတယ်နေထွက်လာတယ်လို့ပြောတာပေါ့နော်အဲ့လိုလည်းပဲသုံးတယ်ဒီမှာတော့ rose ဆိုတာက rise ကနေလာတာဘာလို့တာလဲဆိုတော့တခုမြင့်တက်လာတာ rise ပေါ့နော် okay rise up ဆိုတဲ့အသုံးဒီအသုံးလေးတွေသုံးပါပေါ့ okay အဲ့ဆိုဒီမှာ story လေးเนาะဒီမှာကျောင်းသားတွေเนาะ volunteer အနေနဲ့เนาะဒီဖတ်ပြပါအောင်เนาะကျောင်းသားတယောက်လောက်စပြီးတော့ဖတ်ပါအောင်mic ဖွင့်အဲ့လိုရအောင်เนาะ A dusty crow. okay Once there was a crow. One hot summer day, he felt very dusty, so he flew here and there in search of water. But he could not find anything. He was almost dead. Fortunately, he found a jug in the jungle. There was some water in the jug, but the water level was at the bottom. He could not reach it, so he thought and thought. Finally, I got a very good idea. He looked here and there. He found some pebbles lying nearby. He picked them up one by one and put them into the jug one by one. At the time, the water level rose up. He could drink and flew away. Where there is a will, there is a way. okay thank you ခဏလေးเนาะဆရာဟိုကောင်းတာဖတ်လိုက်မှာဦးဇင်းအမားတစ်ခုတွေ့လို့เนาะ okay ဦးဇင်းပြန်လိုက်အောင်မယ်ခဏ okay next one နောက်တစ်ယောက်ဖတ်ပါ A dusty crow. Once there was a crow. One hot summer day, he felt very dusty, so he flew here and there in search of water, but he could not find anything. He was almost dead. Fortunately, he found a jar in the jungle. There was some water in the jar, but the water level was at the bottom. He could not reach it, so he thought and thought. Finally, he got a very good idea. He looked here and there. He found some bubbles lying nearby. He picked them up one by one and put them into the jar one by one. At the time, the water level rose up. He could drink and flew away. Where there is a will, there is a way. Thank you, teacher. okay thank you so much
And now, next one. A dusty crow. Once there was a crow, one hot summer day. He felt very dusty, so he flew here and there in search of water, but he could not find anything. He was almost dead. Fortunately, he found a judge in the jungle. There was some water in the judge, but the water level was at the bottom. He beat, could not reach it, so he thought and thought. Finally, he got a very good idea. He looked here and there, them up one by one, and put them into the judge one by one. At the time, the water level rose up. He could drink and float away. Where there is a way, there is a way. Thank you very much. Okay, my brother. Thank you, Okay. When next one? Some things that we have done together. Okay, next one. Come on. Okay. This concern education. Dusty crow. Well, there was a crow. Once hot summer day. He felt very thirsty. So he flew here and there in search of water, but he could not find anything. He was almost dead. Fortunately, Free from he anger, found a judge free from enmity, in the jungle. There was some water in the jug, but the water level was at the bottom. hateful. His pet could not reach it, So dedicated to so love he thought and thought. to your parents, He got a the brother very and good sister, idea. family, He looked here and there. He found sandpaper, all people, lying suffer. nearby. He picked them all beings at the world, one by one and so they were. put them into the jug, one Destroy by one. all the At the time, the water level rose up. He refrain could from rinse and physical float and away. mental Where suffering, there is a way, there is a way. refrain from hatred, Thank you very much, my free sister. from anger, Who will be the next one? free from conflicts and violence, One, there was a crow. free One from hot hatred, summer day. He felt very thirsty, so he fought here and there in search of water, but he could not find they anything. achieve He was almost dead. the Fortunately, enlightenment, that in a jungle, there was some water in the jug, but the water level was at the bottom. He could not reach it, so he thought and thought. Finally, he got a very good idea. He looked here and there. He found some pebbles lying nearby. He picked them up one by one and put them into the jug one by one. At the time, the water level rose up. He could drink and float away. Where there is a way, there is a way. Okay, thank you so much, my brother. Okay, is there anyone to read this story? Dusty crow. One day I was a crow. One hot summer day. He felt very thirsty, so he fell here and there in search of water, but he could not find anything. He was almost dead. Fortunately, he found a jug in the jungle. There was some water in the jug, but the water level was at the bottom. He just could not reach it. So he thought and thought. Finally, he got a very good idea. He looked here and there. He found some pebbles lying nearby. He picked them up one by one and put them into the jug one by one. At the time, the water level rose up. He could drink and fly away. Where there is a way, there is a way. Thank you very much, my brother. Anyone, please?
Thank you so much, Ajahn. Thank you so much, Ajahn. Thank you so much. What here the Ujanina? Thank you so much, Ajahn. Okay, is there anyone to read? No one? A dusty Tomorrow. crow. One there was a crow. One somebody. He felt very dusty, so he flew here and there in of water, but he could not find anything. He was almost there. Fortunately, he found a jet in the jungle. There was some water in the jet, but the water level was at the bottom. If he could not reach it, so he thought and thought. Finally, he got a very good idea. He looked here and there. He found some bubbles lying nearby. He put them at one by one and put them into the jet one by one. At the time, the water level rose up. He could drink and flew away. Where there is a way, there is a way. Okay, thank you very much, my brother. Okay. So yes, I wrote it. Oh, I need that much. No, Nelly, Niala. Niala. Hello, Niala. Yeah. Okay, the margin, no? Yamaloli Nelly was in Washington. Once or the car there was a crow. Chigan the consider one horse samadhi the kudo pugine no yatima. He felt very thirsty to a yan, he sang it, but not he ngani was. He flew here and there. Oh, did he do be and then below in such a water bashaless and he like shot, but he could not find anything. I met to he would. He solo pass over Mamduya, he was almost dead. I learned one almost dead, or they don't not they look yoba, I don't almost dead. He was almost dead, or do they look that they look yoba pinima, yes, I don't know. Fortunately, so can count Thomas on he found a church. I don't just like he came up, no, or am I a gown on hope, no, or when it is so. He tomorrow, he found a jet just he in the jungles door he long to there was some water in the jet. But the water level was at the bottom. At the bottom, ouchie the ouchie pink up or no pink here, no. His speed, his speed could not reach his or 2 year no D. Peace one no D. 2 year no D. When she will land below the martino, she will land below Dauda, no dear. She will me around. His speed could not reach his no. Okay, his speed could not reach it. Not the section, no, his speed could not reach it. Sorry. So he thought and thought I do it up, no? To since finally now so no he got a very good idea. He look here and there, who did he do? He found some pebbles. Pebbles were like a small stone for it. Just it kelly, chop lily, chop your lily, no? Chop your lily to do it. Lying nearby so when I she Anama she did just silicated to do he pick up them so I just say a kelly, not a kelly would do pick up or do a no dinner cow. One by one, so the long gently, no, the carryingly, no dinner cow beat up, put them so a terrible, no, into the jet one by one, and the Ykiado to no dinner cow beat up, the lowingly to tear at the time, the water level was at. The water level, she yenaping up water ladder. The Maleva Konanga money, no, I'm over he, no, okay. He got a very good idea. He looked here and there. He found some pebbles lying nearby. He picked them up one by one and put them into the jet one by one. At the time, the water level, she couldn't quite she out Araga, Palola, so Seattle, the quatego.
chọc cái ly để theo lại đó áo chỉ mà chỉ để chỉ bầu rose apple bầuတက်là đấy ở đâu đó rose apple đâu lại đó the water level rose apple here miền này phía bầuတက်là nó he could drink ai đó tao lo ya đó đấy flows away sao đó vậy nó đi sai cho nên thoát là đi hòa lia rồi tiếng Anh sao rồi đi sai chẳng lý bỏ nó where there is a way số là cả Santa lâu trên này Santa bỏ đó cũng lâu trên này Santa bỏ ở đâu way lúc có đấy ở đó lâu trên này Santa đó cũng có mà xí để rồi nó there is a way ở đi hào giá bôi à đó cũng mà ni lan đi xa đuôi mấy để biểu trên là lâu lên chẳng sa ni lan à Myanmar bỏ nó ở đâu English luôn rồi lúc biểu là rồi where there is a will there is a way lúc biểu là nó ok rồi cái này storyလေးကိုဆရာတော်ဒီမှာကျောင်းသားတွေအားလုံးတစ်ခါလောက်ကြည့်ကြည့်ပါဦးနော်โอเคတစ်ခါလောက်ဖတ်ကြည့်ပါအကုန်လုံးစိတ်ထဲကနေဖတ်လိုက်ရတယ်နော်နားတူလိုက်ဖတ်လိုက်ရတယ်နော် are you okay နော်ဒီမှာဖတ်ကြည့်မယ်နော်Dusty crow. Once there was a crow. One wholesome day. He was very thirsty. So he flew here and there in search of water. But he could not find anything. Could not find anything. He was almost dead. Fortunately, he found a jet in the jungle. There was some water in the jet. But the water level was at the bottom. His beak could not reach it. So he thought and thought. Finally, he got a very good idea. He looked here and there. He found some bubbles lying nearby. He picked them one by one and put them into the jet one by one. At the time, the water level rose up. He could drink and away. Where there is a way, there is a way. Where there's a way. Okay, thank you very much for your participation. Okay, this time we will practice without looking the story. Okay. Are you okay? Okay, if you are convenience, please open your video call. Okay, see your face. Okay, don't worry. Okay, don't worry. Okay. No matter what, keep smiling. I think you have some sorrowfulness. You must have some worry. You must have some anxiety. At the time you feel depressed. You feel downhearted. It is natural. But don't look back deeply. Don't look at me looking at your past. Don't look that deeply. You must looking forward. Okay. You must live in present. Don't live in the past. Live in present. If you live in present, you can live happily. Okay. And I know that you have to face a lot of difficulty in the time of these years. So, okay, today our story name is A Thirsty Crow. Okay, just listen. Okay, just listen. Today's story name is Thirsty Crow. Once there was a crow, one hot summer day. He felt very thirsty. So he flew here and there in search of water. He flew come from fly. He flew here and there in search of water, but he could not find anything.
He could not find anything. He was almost dead. He was almost dead. Fortunately, luckily, fortunately, he found some pebbles. He found some pebbles. Okay. Some pebble means small stone. Okay. Yeah. He looked here and there. At the time, he found a jet. Okay, sorry, he found a jet. Jet means a kind of container. Okay, he found a jet. There was some water in the jet. There was some water in the jet, but the water level was at the bottom. At the bottom, his speed could not reach is. The water level was at the bottom, so his speed could not reach is. His speed could not reach it. He thought and thought. Finally, he got a very good idea. He got a very good idea. He looked here and there. Look here and there. Oh, did he shout? He looked here and there. He found some pebbles. Pebble means small stone. He found some pebbles lying nearby. He picked them up one by one. He picked them up one by one and put them into the jet one by one. Put them into the jet one by one. At the time, the water level rose up. The water level rose up. He could drink and float away. Where there is a will, there is a way. That's all. Okay, next time, just listen. Okay, I will tell you. The story name is A Thirsty Crow. Once there was a crow. One hot summer day, he was very thirsty. He flew here and there in search of. He was almost dead. Fortunately, he found a jet. He found a jet. Okay, supposing this is jet. Okay, he found a jet in the jungle. He found a jet in the jungle. There was some water in the jet. But the water level was at the bottom. His speed could not reach it. He cannot drink. His speed could not reach it. Okay, the water level was at the bottom, so his speed could not reach it. So he thought and thought. Finally, he got a very good idea. He looked here and there. He found some pebbles lying nearby. He picked them up one by one. Picked them up one by one and put them into the jet one by one. At the time, the water level rose up. He could drink and flew away. Well, there is a will, there is a way. That's all. Okay, next time to listen. Okay, today's story name is A Thirsty Crow. Once there was a crow. One hot summer day, he felt very thirsty. So he flew here and there. In search of water. But he could not find anything. He was almost dead. Fortunately, he found a jet. In the jungle. There was some water in the jet, but the water level was at the bottom. His speed could not reach it. So he thought and thought. Finally, he got a very good idea. He looked here and there. He found some pebbles. Pebbles means small stone. He found some pebbles lying nearby. He picked them up one by one. And put them into the jet one by one. Pick them up one by one and put them into the jet one by one. At the time, the water level rose up. Okay, the water level rose up. He could drink and flew away. Where there is a will, there is a way. That's all.
Can you catch up with me? Can you? Yes. Okay. And next time to listen again. Okay. Okay. Today's story name is A Thirsty Crow. Once there was a crow. One hot summer day, he felt very thirsty. Fat me, fat. He felt very thirsty. So he flew here and there. He flew here and there in search of water. But he could not find. He was almost dead. He could not find anything. He was almost dead. Finally, he found a jet in the jungle. There was some water in the jet, but the water level was at the bottom. So his beak could not reach it. So he thought and thought. Finally, he got a very good idea. He looked here and there. He found some pebbles lying nearby. He picked them up one by one and put them into the jet one by one. At the time the level rose up, he could drink and flew away. Well, there is a way, That's all. Okay. The last time, just listen again. Okay, the last time, just listen again. I will tell you. Okay. Today's story name is A Thirsty Crow. Okay. Once there was a crow, one hot summer day. He felt very thirsty, so he flew here and there in search of water. But he could not find anything. He was almost dead. Fortunately, he found a jet in the jungle. There was some water in the jet, but the water level was at the bottom. His beak could not reach it, so he thought and thought. Finally, he got a very good idea. He looked here and there. He found some pebbles lying nearby. He picked them up one by one and put them into the jet one by one. At the time the water level rose up, he could drink and flew away. Where there is a will, there is a way. Where there is a will, W-I-L-L, way, there is a W-A-Y. Okay. Are you okay? Yes, Yes, okay. okay. Do you need once more? No. That's why. Is there anyone? Okay. If you need once more, I will tell you again. Okay. Okay. The next time to listen again. Okay. After that, I will ask you to practice this one. Okay. Without looking at anything. Okay. Okay. It's time to listen again. Today's story name is A Thirsty Crow. Once there was a crow. One hot summer day, he felt very thirsty, so he flew here and there in search of water. But he could not find anything. He was almost dead. Fortunately, he found a jet in the jungle. There was some water in the jet, but the water level was at the bottom. So his beak could not reach it. He thought and thought. Finally, he got a very good idea. He looked here and there. He found some pebbles lying nearby. He picked them up one by one and put them into the jet one by one. Time the water level was at, he could drink and flew away. Where there is a will,
There is a way. Lowly in cancer. Nilan. Yeah, okay. Enough. It's enough. Okay. This time I will give you golden chance to practice by yourself. Are you okay? Okay. Who will be the first one to practice story? Okay. Come on. Me. Okay. Okay, my sister. Okay. A dusty clothes. Once there was a cloth. One hot summer day, he felt very thirsty. So he flew here and there in search of water, but he could not find anything. He was almost dead. Fortunately, he found a jug in the jungle. There was some water in the jug, but the water level was at the bottom. His beak could not reach it. So he thought and thought. Finally, he got a very good idea. He looked here and there. He found some bubbles lying nearby. He picked them as one by one and put them into the jug one by one. At the time, the water levels rose as he could drink and cruise away. Where there is a way, there is a way. That's all. How amazing. Okay. Great job. Okay. Miss Kai thank you very much for your participation. Okay. Who will be the next one? I will, teacher. Okay. Come on. Miss E. Okay. Today's story name is A Thirsty Crow. Once there was a crow. One hot summer day, he felt very thirsty. So he flew here and there in search of water, but he could not find anything. He was almost dead. Fortunately, he found a jar in the jungle. There was some water in the jar, but the water level is at the bottom. His feet could not reach it, so he thought and thought. Finally, he got a very good idea, and he looked here and there, and he found some bubbles lying nearby. He put his hand and he put it at one by one and he picked it at one by one and put them into the jar one by one. Finally, at the time, the water level rose that, and he could drink and flew away. Well, there is a well, there is a way. There's a way. Okay. Thank That's you all, very teacher. much. Okay. It's a great job for Miss E. Thank you very much for your participation. Okay. Next one. Me. Okay. Okay, come on, Miss Susan Sakai. Okay. Okay, other student just listen. One other student practice in order to gain the listening skill. Okay. Be patient. Just listen. Okay. Okay. Come on. Start. Okay. The story name is A Dusty Crow. Once there was a crow. One hot summer day, he felt very thirsty. So he flew here and there in search of water, but he could not find anything. He was almost dead. Fortunately, he found a jug in the jungle. There was some water in the jug, but the water level was at the bottom. His beak could not reach it, so he thought and thought. Finally, he got a very good idea. He looked here and there. He found some bubbles lying nearby. He picked them up one by one and put them into the jug one by one. At the time, the water level was risen. He could drink and flew away. Where there is a will, there is a way.
That's all. Okay, great job. Your job is Thank you. what? Okay, thank you very much for your participation. Okay, is there anyone? Nice one. Me. I would Okay. like to. Okay, Mr. Yoko, come on. Okay, start. Yes, a dusty crow. Dusty crow. And once there was a crow, one hot summer day, he felt very thirsty. So he flew here and there in search of water, but he could not find anything. He was almost dead. Fortunately, he found a judge in the jungle. There was some water in the judge, but the water level was at the bottom. His beak could not reach it, so he thought and thought, and finally he got a very good idea. He looked here and there, so he found some bubbles lying nearby. He picked them up one by one and put them into the judge one by one. At the time, the water level rose as he could drink and float away. Where there's a will, there's a way. Thank you, Mr. Okay, great job. Okay, how amazing, Miss Mr. Myogo. Okay, thank you very much for your participation. Okay, next one. A thirsty crow. Once there was a crow. There was a crow. He felt very thirsty, so he went there and here and there in search of water, but he could not find anything. He was almost dead. Fortunately, he found a jug in the jungle. There was some water in the jug, but the water level was at the bottom. His beak could not reach it. So he thought and thought. Finally, he got a very good idea. He looked here and there. He found some pebbles lying nearby. He picked them up one by one and put them in the jar one by one. At the start, the water level rose up. He could reach and flew away. Where there is a way, there is a way. Okay, how amazing. Great job. Okay, Miss Tatamo. Okay, thank you very much for your participation. Who will be the next? Come on. Okay, don't waste the time. Don't hesitate. Okay, don't be afraid of mistake. Mistake is the proof that you are trying. Okay. Come on. Why are you so shy? Come on. Okay. Is there anyone? No one? Oh. Why do you keep quiet? This is not meditation center. Hello, manager. I'm Okay. ready. Okay. Come on, brother. Dusty crow. Once there was crow. One hot summer day, he felt very thirsty, so he flew here and there in search of water, but he could not find anything. He was almost dead. Okay. There was in the jug, but the water level was at the bottom. The bag could not reach it, so he thought and thought. Finally, he got a very good idea. He looked there and here and there. He found some
Lying nearby, he picked them up one by one. Hello. Hello. Una. Hello. Hello, bây lấy à, lấy mà còn này. Okay, thank you very much, my brother. Okay, I can't hear because of poor connection. Okay. Is there anyone? Is there anyone to practice? No, huh? Okay, this story is very interesting, and also if you can draw the lesson from this story, it will be useful for you to practice for your life to improve your to be successful. Okay, because this story is inspiration for us. Sometimes we are our willpower, I mean our willpower is very low. If so, we cannot achieve what we want. If we want something, we must be very thirsty, like thirsty crow. In this story, the thirsty crow, first of all, he was very thirsty, so he looked for the water. Likewise, we want something at the time we are looking for the something that we want. Okay, like crow. The crow was very thirsty. He is so eager to drink. He was so eager to similarly, if you are so eager to do something, you will looking for something. Okay. But you cannot get what you want easily. What you want easily. You will face a lot of difficulty. You will face a lot of challenges. Oh, okay. You must overcome. You must overcome the difficulty. You must overcome the challenges. Okay. One crow saw a chest. Water level was at the bottom. Okay. At the time he thought how to drink. How to drink the water at the bottom. Likewise, if you want something, you must think how to achieve your goal, how to achieve your success. You must think, because thinking is the key to success. Thought is the key to success. Our Lord Buddha said right thought. Okay. Right thought. Okay. Right thought is the key. So you must have the right thought. If you have right thought, you will get the right view, and also your action will be right. So the crow thought and thought. Finally, he got very good idea. Found some baby. Okay. Likewise,
if you thought your thought is right, you will find the way how to achieve your goal, how to achieve your success. Okay. If you have thought and also if you have any desire, you will find the way. This story tell one of them say, where there is a way, there is a way. For example, if you want to improve your English, you must find a way how to improve my English. How to improve my English? You have to find the way. Once you have find the way, you must go that way according to the teacher instruction. Under the instruction, if you practice the instruction of the teacher, if so, you will reach your goal. You will achieve your success of English. Okay. Story is very amazing for our life. Okay. I would yeah. Mia làm gì nó? Nhà nó. Yeah. Yeah. Okay, ဒီတရားစကားလုံးလေးတွေဆရာတော်လေ့လာကြည့်မယ်နော်။ဟိုစာအုပ်ရှိရင်စာအုပ်ထဲမှာမှတ်ထားမယ်နော်။ဒီမှာအချိန်ရှိတဲ့ဟာလေးမှတ်ဆိုတဲ့စကားလုံးလေးဒီမှာနော်။ Okay ပထမဆုံးဒီ thirsty ဆိုတဲ့စကားလုံးလေးကိုမှတ်ကြည့်အောင်နော်။ THIR Okay စလုံးလေးသူက noun ရှိတယ် noun ဆိုရင် THIRST thought နော် thought noun လေးရတယ်နောက်ကျတော့ verb လေးရတယ်နော်သူကနှစ်ခုရတယ် noun လေးရတယ် verb လေးရတယ် thought သူ့ရဲ့နောက်မှာလိုက်တာကတော့ဆရာတို့ thought ရဲ့နောက်မှာလိုက်တာက for လိုက်တယ်ပေါ့နော်သူက noun လေးပဲ for လိုက်တယ် verb လေးပဲ for လိုက်တယ်အဲ့ဒီကနေမှဆရာတို့ verb ကဘာလဲဆိုရင် adjective ကဘာလဲဆိုရင် thirsty ဖြစ်သွားတာပေါ့နော်ခုသုံးလိုက်တာ thirsty crow ဆိုတော့သူ adjective နော် thirsty crow ဆိုရင်တော့ဒါရေးစားနေတော့တနည်းပြောမယ်ဆိုရင်နော် okay အဲ့လိုသုံးကြတာOkay စကားလုံးလေးတွေဒီမှာလေးလာကြည့်မယ်နော်အဲ့တော့ thus ကစလောင်တာကိုရေးစားတာမှမဟုတ်တခုခုစလောင်တာဆိုရင် thus လို့ခေါ်တယ်ဥပမာဒီတိုင်းလေးရေးကြည့်မယ်နော် thus for KLED thus for knowledge ဆိုရင်ဒါဘဝတုတ္တကိုစာလောင်နေတာပေါ့ဘဝတုတ္တကိုလိုချင်တာဘဝတုတ္တကိုစာလောင်နေတာအဲ့ဒါကို thus for knowledge လို့သုံးလို့ရတယ်အဲ့တော့ thus for knowledge or thus for FAME fame ဆိုတာပါလေကြော်ကြားမှုလေ famous က fame ကနေလာတာအဲ့တော့ thus for fame ဆိုရင်ကြော်ကြားမှုတွေကိုစာလောင်နေတာလိုချင်နေတာပေါ့တန်တာနေတာအဲ့ဒါကို thus for fame လို့ခေါ်တယ်နောက်ကျတော့ thus for ဥမာ power ဘာကိုစာလောင်တာလဲဘာကိုငန်းငန်းတက်အာနာကို task for ဆိုတာငန်းငန်းတက်ဖြစ်နေတာအာနာကိုနော်ရေးစားတယ်လို့မျိုးနော်အာနာကိုလောင်မွတ်တိတ်နေတာအဲ task for power လို့ခေါ်တယ်ဟောဒါကဆရာတို့ verb လည်းပဲဖြစ်နိုင်တယ်ဒါ noun လည်းပဲဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့နော် task for ဆိုတာကshe task for fame ဆိုရင်သူမကဒါကြော်ကြားမှုတွေကိုအရန်စာပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုရင်ဒီမှာ task for ဆိုတာဒါ verb အနေနဲ့သုံးလိုက်တာ task for
those who thus those who Thus for power are merciless. merciless. Okay. Mass အဲ့တော့ those who ဆိုတဲ့အသုံးလေးဒီမှာမှတ်เนาะ those who ဆိုတာသောသူများ those who ဆိုတာသောသူများအဲ့ဒီမှာဆရာ those who ဆိုတာဒီမှာကြည့်ဆရာတို့ဒီတိုင်းလေးသုံး those who are poor ဆင်းရဲသောသူများဟောချမ်းသာသောသူများဆိုရင်ဘယ်လိုပြောမလဲ those who are rich okay သောသူများ okay အဲ့တော့ဆရာတို့ဒီလိုလေးသုံးကြည့်နော် okay those who ဒီမှာနောက်ထပ်ပြီးတော့ those who မဆိုရင် those who look at ကြည့်တာပေါ့နော် from the dark side ဆိုတာကဟိုပါပေါ့မကောင်းတဲ့ဘက်ကို dark side ခေါ်တာပေါ့နော် from the dark side ဆိုတာကအဆိုးဘက်ကပြောချင်တာကအဆိုးဘက်ကနေပြီးတော့ရှုမြင်တော်သူများ look at ဆိုတာကြည့်တယ်ဆိုတော့ဒီမှာတော့နော်အဆိုးဘက်ကြည့်တော်သူများ those who are ချမ်းသာတော်သူများ those who are ပူဝါဆင်းရဲတော်သူများအများကြီးပဲသုံးလို့ရတယ်မပူဝါနေရာမှာ rich နေရာမှာ HONEST honest those who are honest ဆိုရင်တော့ဒါရိုးသားတော်သူများပေါ့နော် those who are healthy HEALTH ဆိုတာ healthy ဟော those who are healthy ဆိုကျန်းမာရေးကောင်းတော်သူများဟောကိုပေါင်းကိုဒီ those who လေးနဲ့ဆရာတို့သုံးလို့ရတယ်ဆိုတာဒီမှာသုံးလိုက်တာဒီမှာ those who thus ဆိုတော့ဒီမှာဘက်က thus for နော် thus for ဆိုတာကတခုခုကိုလိုချင်နေတာပေါ့နော်ဒီမှာ power ဆိုတော့เนาะအာနာကိုလိုချင်နေတဲ့သူတွေကတဲ့ merciless ဆိုတာဘာပြောလဲ merciless ဆိုတာဟုတ်တယ် yesterday เนาะကရုဏာပြောချင်တာကတော့ခုနက yesterday ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်เนาะ cruel နဲ့တွားတူတာပေါ့เนาะ merciless ရဲ့အဓိပ္ပာယ် CRUEL cruel yesterday เนาะ yesterday เนาะတရားဖြစ်ရမယ်မလဲဘူးဒါအာနာကိုလိုချင်တဲ့သူကဒီတိုင်းเนาะ okay အဲ့ဒါဒီမှာ task force ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ် okay thirsty ဆိုတာကတော့ဆရာတို့ဒါ adjective ပေါ့เนาะ thirsty ဒါဆိုရင် task ကိုအဲ့လိုသုံးရတယ်ပေါ့เนาะ okay the students are thirsty for okay ဒီမှာကျတော့ thirsty for okay เนาะဒါကြတော့ adjective ပေါ့เนาะ the students are thirsty for knowledge ကျောင်းသားတွေကဘာကိုစာလောင်နေတာလဲဘဝတုတကိုအရင်ပဲလိုချင်တောင်းတနေတာအဲ့ဒါကို thirsty for လို့သုံးလို့ရတယ် okay အဲဆိုရင်ဆရာတို့ဒါ thirst နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆရာတို့တည်ထိုက်တဲ့ဟာပေါ့เนาะ thirsty crow ဆိုတော့ဒီမှာ thirst ဆိုတဲ့စကားလုံးလေးအဲ့လိုမှတ်ထားလိုက်เนาะ okay thirst ရပါနော် okay အဲဆိုရင်ဆရာတို့ဒီမှာကြည့် one ဆိုတဲ့ခါက there was a crow one hot summer day summer hot ဆိုတဲ့စကားလုံးကိုလည်းရှေ့မှာတော့ပြောခဲ့တယ်နော်မမိတော့ပါနော် okay ဒီမှာမပြောတော့ဘူး he fat က fear နေလာတာ very thirsty ဟောဒီမှာ thirsty ဆိုတဲ့စကားလုံးကိုဒီမှာသုံးထားတယ်အဲ့တော့ခုနက thirst to thirsty တို့ဒီသွားပြီ he flew တဲ့ flew ကဘယ်ကနေလာfly က fly ဟုတ်ပြီ fly က but one ပေါ့နော် but two ကခုန flew အဲ့ကြတော့ဘယ်လိုတော့ flow ဟုတ်တယ် but fly ပေါ့နော် okay but okay fly ဆိုတာကတော့ပြန်တာပေါ့ဒါတိပိတာပေါ့နော်ပြန်နေဆိုတော့ fly
နော် I wish I could fly နော် I would fly ငါမင်းစီကိုတဲ့ပြန်တန်းလာချင်လိုက်တာ flying to လေနော် I would fly to you တဲ့ငါမင်းစီကိုပြန်တန်းလာချင်လိုက်တာ like a bird ငါကလေးတစ်ကောင်ဟောဒါမဖြစ်နိုင်ဘူးလေ I would wish now ပြောတာနော် I wish I could ဆိုတဲ့အသုံးလေးလည်းမှတ်မိတယ်လားမသိဘူးနော်ဦးဇင်းပြောဘူးနော် okay အဲ့ fly ဆိုတာဒါက fly ကငှက်တွေပြန်တာမှမဟုတ်ဘူးဒီမှာကြည့်နောက်ထပ်သုံးပြမယ်နော် I will fly to ဟောဒီမှာကြည့် I will fly to တဲ့ဒီမှာ fly အဲ့ fly ကပြန်မဟုတ်ပါပြော I will လေ fly ရင်နဲ့သွားမယ် ဟုတ်တယ်မနေ့ပြန်ထိုင်းကိုလေရင်နဲ့ခီးသွားမယ်လို့ပြောတာအဲ့တော့ fly ကဒီမှာလေရင်နဲ့ခီးသွားတာ fly လို့သုံးနေเนาะအဲ့မှာ fly ကတနည်းအဲ့ဒါကိုဘယ်လိုသုံးလို့ရလဲဆိုရင်go by air လို့သုံးနေเนาะ go by air by air ဘာလဲလေချောင်းခီးနဲ့သွားတာเนาะလေချောင်းခီးဆို by air เนาะရေချောင်းခီးဆိုဘယ်လိုပြောမလဲ water by water ရတယ် by water ဒါမှ by sea by sea ဟုတ်တယ်เนาะ by sea by sea လို့လည်းသုံးတယ် okay เนาะဒါရေခီးကုန်းချောင်းခီးဆိုရင်ဘယ်လိုပြောမလဲ by land ဟုတ်တယ် ဘိုင်က by land okay by land okay ကုန်းချောင်းခီးနဲ့ by land ဘိုင်ကားရတယ်ဘိုင်ကားဘိုင်တက်စီဒါကတော့ပို့ပြီးတော့ specific တိကျတာပေါ့နော်ဘိုင်လက်ဆိုတာဒါကုန်းချောင်းခီးနဲ့ဆိုဘယ်လိုကားမျိုးလဲတော့ဒါတိကျတော့မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်အဲ့လိုတွေသုံးတယ်ပေါ့ဒီမှာဘိုင်လေးနဲ့သုံးတာပေါ့နော် okay အဲ့ဆိုရင်ဆရာတို့ဒါဆက်နေတာ flying ကိုပြောတာ flying ဆိုတာကပြန်တာဟုတ်တယ်နောက်ကျတော့ဒီအသုံးရှိတယ် flying ဆိုတာက flying blind နော် flying blind ဆိုတာလေးမှတ်ထား idiom ပေါ့နော် flying blind ဆိုတာက idiom ကြားဘူးကြလားမသိဘူးတချို့ကျောင်းသားတွေကြားဘူးမှတင်တယ် flying blind ဆိုတာဘာလို့တာလဲဆိုရင်ဒီမှာ flying ကပြန်တာလေ blind ဆိုတာကမျက်စိနဲ့ပြန်တယ်ဆိုတော့ပြောချင်တာကရမ်းပြီးတော့တုံးမေကွန်းတစ်ခုဆရာကမေးလိုက်တယ်အဲ့ဒီမေကွန်းကိုမသိဘူးဒါပေမဲ့ရမ်းပြီးတော့ဗာလဲဖြေလိုက်တယ်အဲ့ဒါကိုလို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒါတနည်းပြောမှဆိုမြန်မာစကားရမ်းတုတ်တာပေါ့နော်ရမ်းတုတ်တာအဲ့ဒါ flying blind လို့ခေါ်တယ်နော်ဒါမင်းရမ်းတုတ်နေကွာဆိုရင်don't fly blind ပေါ့နော်I'm flying blind ဆရာဒီကောင်ကွာရန်တုတ်ဖြေလိုက်တယ်ဒါတိုင်းမဲ့လို့ my answer is correct နော်ရန်တုတ်ဖြေလိုက်တယ်ဘယ်မှာဖြစ်သွားလဲချက်ကန်းဆောက် correct နော်မှန်သွားတယ်နော်အဲ့ဒါဆိုရင်ဒီတိုင်းသုံးလို့ရတယ်နော် flying blind now flying flying က noun ဆိုရင်ဗာလဲရှင်ခေါ်တီးပြီးသားဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့ fire flying ဆိုရင်ဗာပြောတယ် fire flying ဆိုတာဗာလဲ ပို့ဆုံးကျူ ပိုးဆုံးကျူကို fire flying လို့ခေါ်တယ်နော်အဲ့ flying ကနေပြီးတော့ဆရာတို့နောက်ထပ်FLIGHT fly ဆိုတာကြားဘူးနော် ကြားပါပြီ ဒီ lane တွေကို flight လို့လည်းခေါ်တယ်ဆရာတို့เนาะlane နေဆရာတို့ကိုစီးမဲ့ lane number ဆိုရင် flight number လို့ခေါ်တယ်ပေါ့ကိုစီးတဲ့ lane number ဆိုရင်သူက flight number လို့သူသုံးလိုက်မယ်เนาะflight number ပေါ့เนาะ flight number ဆိုရင်ကိုစီးတဲ့ lane ရဲ့ပါပေါ့ lane number flight number အဲ့ဆိုရင် fly နဲ့ပတ်သက်တာပေါ့ဒါ okay မာဂျီ flu ဆိုတော့ဒါ but တူပေါ့နော် here and there in search of ဒီမှာ in search of ဆိုတဲ့အတွေ့အကြုံလေးအဲ့ဒါလေးလည်းမှတ်ထားပေါ့နော် in search of ဆိုတာကဆရာတို့ရှာတာသူနဲ့တွဲပြီးတော့သုံးတာ go နဲ့သုံးပါပေါ့နော်
the time matter to go in SEARCH search for now man now like no something like no I go I decide on it no I will go abroad so that go abroad so that နိုင်ငံခြားကိုသွားတယ်နော်ကျွန်တော်တဲ့နိုင်ငံခြားကိုတဲ့ in search of ရှာဖို့သွားမှာနော် in search of ရှာဖို့ဘာရှာဖို့လဲဆိုရင် web page job web page job ဆိုတာလာစာကောင်းတဲ့အလုပ်web page job ဆိုတာလာစာကောင်းတဲ့အလုပ်ကို web page job လို့ခေါ်တယ်နော်ဝင်ငွေများတဲ့အလုပ်ပေါ့နော်လာစာကောင်းတဲ့အလုပ်ရှာဖို့ရန်တဲ့ကျွန်တော်နိုင်ငံခြားသွားမယ် I will go abroad in search of web page job နော် okay အဲ့ဆိုရင် He is in search of his သူကားတဲ့သူကောင်မလေးပျောက်နေလို့ရှာပုံတော့ဖွင့်နေတယ်in search of okay အဲ့လိုလဲသုံးလို့ရ in search of he is in search of I'm in search of နော် in search of water ငါရေလိုက်ရှာနေတယ်အဲ့လိုသုံးလို့ရတယ်သူကတော့သူကအတုံးလေအဲ့တော့ in ဒီမှာလည်းပဲသုံးထားတာ in search of ဆိုတဲ့အတုံးလေးသုံးထားတာyeah he flew here and there in search of water ကတော့တည်ပြီးသားပါနော် water ကဒါ WATE อ่ะ water ဆိုတာဗာလေnow ရေပေါ့ဟုတ်တယ်နော်အားလုံးတည်ပြီးသား water okay now he သူ့ကိုဘတ်အနေနဲ့လည်းသုံးတယ်ဘတ်အနေနဲ့သုံးရင် water ကဘာကိုပြောရလဲဆိုရင်ဥပမာဆိုရင် she WATE อ่ะ water ဒီလောင်းတည် he water flower ဆိုရင်သူဘာလုပ်တာလဲ တမ်းမရေလား သူမပန်းနေများကိုရေလောင်း ရေလောင်းနေပန်းမင်းတွေကိုရေလောင်းတာကို water လို့ခေါ်တယ်နော်နောက်ကြတော့ဒီလိုလဲသုံးတာရှိတယ်ပေါ့နော် I want to make water ဒီမှာကျတော့ make water ဆိုတဲ့အတွေ့အကြုံပေါ့နော်ဘာပြောရလဲမသိ make water ဒီပေါ့ မသိဘူး နော်ဟုတ်တယ်ခုနအပေါ့သွားခြင်းတယ်ပေါ့နော်အပေါ့သွားခြင်း I want to make water လို့သုံးတယ်နော်အပေါ့သွားတာနော်အဲ့ဒီမှာ make water လို့မသုံးချင် best water လို့သုံးလို့ရတယ်နော်best water BASS best water အဲ့မှာ make water ဆိုလို့ရေနွေးကြူတယ်ထင်တယ်မှာဆိုလို့နော်ရေနွေးကြူတာမဟုတ်နော်အဲ့လိုအပေါ့သွားခြင်းတာအဲ့တော့အပေါ်သွားခြင်းတာကို make water လို့သုံးတယ်ဒါဆိုအလေးသွားခြင်းတယ်ဆိုတော့ပြောရမလဲ go to toilet ဘာကအားလုံးသိပါတယ်ဒါပေမဲ့လို့မဟုတ်ဘူး idiom သုံးလေးတွေရှိတယ်ဒီနေရာမှာသင်ပြောမယ် I want to answer the call of an nature okay ဒီအသုံးလေးလည်းရှိanswer the call of nature အဲ့ဒါ nature call ဆိုတာ call ဆိုတာခေါ်တာလေ nature ကပါလဲတဘာဝတရားကြီးတရားရခေါ်နေတယ်ဦးဇင်းတို့အလေးသွားခြင်းနဲ့ဆိုရင်ကိုအောင်ကိုမသွားခြင်းမဲ့နဲ့အိမ်နာထဲသွားထိုင်နေလို့အလေးကသွားမှာမဟုတ်သူ့တဘာဝကခေါ်မှကိုကတဘာဝခေါ်ပြီးဆိုမသွားခြင်းလဲသွားရတာပဲလေအဲ့ဒါ I want to answer ဆိုတာဒီမှာဖြည့်တယ်ဆိုတာပြောချင်တာကတဘာဝရဲ့တောင်းဆိုမှုခေါ်ဆိုမှုကိုဖြည့်ခြင်းနဲ့ပြောချင်တာကအလေးသွားခြင်းလေလို့ပြောတာအဲ့ဒါကိုတနည်းနောက်ထပ်ပြောသေးတယ်ဘယ်လိုပြောသေးလဲဆိုရင် I want to watch my hand
ဒါလည်း idiom တော့ဒါလေးတွေကပို့လိုက်ရန်ရှင်ကြည်တာပေါ့နော် I want to watch my hands ဆိုတာငါလက်စီဟုတ်ဘူးနော်သူက idiom နော် I want to watch my hands ဆိုတာ I want to go to toilet ပေါ့နော်အဲ့တော့ go to toilet လို့ဥမာ toilet go to toilet ဆိုရင်ဆရာတို့ဥမာဆိုကြပါစို့ကိုကထမင်းစားနေတဲ့တငယ်ချင်းနဲ့နော်တငယ်ချင်းကအိမ်မှာဖိတ်ကြည့်လို့ကိုကတငယ်ချင်းသွားစားတယ်သွားစားနေတော့ရှိသေးတယ်စားမလို့လောက်ကရှိသေးတယ်ကိုကအလေးသွားခြင်းတယ်ပေါ့အဲ့မှာသမင်းကသူတို့ကစားနေကြပြီကိုကသွားပြီးတော့ I want to go to toilet လို့သွားပြောရင် toilet ဆိုတဲ့စကားလုံးကြီးပါလာတဲ့ခါကျတော့ rude ဖြစ်တယ် unpolite ဖြစ်တယ်အဲ့ကြတော့ရင်ကြည့်ကြည့်တယ်ဘယ်လိုပြောချင် I want to watch my hand အဲ့လိုလေးပြောလိုက်ဒါဆိုရင်တန်းစင်ကန်သွားခြင်းနေအဲ့တဘောပေါ့မြန်မာစကားလည်းပဲတန်းစင်ကန်သွားခြင်းနဲ့အိမ်သာသွားခြင်းနဲ့နောက်ထပ်အမျိုးမျိုးရှိနေတာဟုတ်နော်စကားသူ့အနေနဲ့ရွေးချက်မှုမှာအင်္ဂလိပ်စာလည်းအဲ့လိုနောက်တစ်မျိုးပြောလို့လည်းရသေးတယ်ဒီတိုင်းပြောမယ် nature cause အဲ့ဆိုရင်လည်းပဲပေါ့တော့ကိုဒီလောက်ချင်တယ်ဆိုပြောတာဟောအဲ့လိုသုံးလေးတွေရှိတော့ပေါ့နော်ဒါဆရာတို့သိထားဖို့လို့ water ဆိုတာအဲ့လိုသုံးတယ်နောက် water ကိုဆရာတို့နောက်ထပ်ဘယ်လိုလေးသုံးလဲဆိုတော့ပြောရမယ် this food makes my mouth water mouth water တရေယူတာပါဗျာစားကြတော့လေကိုကြိုက်တဲ့အစားအစာလေးတွေးတော့အဲ့ဒီအစားအစာလေးကိုဘာလို့အင်ချားစေတယ်နော်ချားစေတယ်အဲ့ဒါကိုthis food made my mouth water လို့အဲ့လိုသုံးတယ်နော်အဲ့လိုလဲသုံးလို့ရတယ်လို့ဥပမာဆိုရင်it is mouth watering food mouth watering ဆိုတော့တရေယူစားခြင်းစရာပေါ့နော်အစာကို mouth watering food တရားအဲ့စားတာတွေတရေတောင်ယူတယ်စားခြင်းတာအဲ့ mouth watering food လို့ခေါ်တယ်နော် mouth watering ဒါဆိုရင် water ကိုအဲ့လိုတွေသုံးတာပေါ့နော်ဒါက water ဆိုတာဒီထားဖို့လိုရတယ်နော်နောက်ကျတော့ဟိုတနေ့တော့ပြောတဲ့ဟာမှတ်မိသေးလားမသိဘူးနော်they are in hot water မှတ်မိလား in hot နော် in hot water အတိတ်ပဲပြင်ဘယ်လိုပြင်မလဲဖျားနေတာဗျာဟုတ်ပါဒုက္ခရောက်ပြဿနာတက်နော် intro ဒုက္ခအခက်ခဲအကျက်တဲရောက် intro ဟောနောက်ဆိုဆရာတို့ဒီလိုစကားလုံးလေးတွေကိုလေ့လာကြည့်အမှန်တမ်းစိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတယ်လေနော်အဲ့လိုစကားလုံးလေးတွေရထားမယ်ဆိုရင်ကိုကဒီစကားလုံးလေးတွေကိုကိုကစကားပြောတဲ့နေရာမှာဖြစ်စေနော်စာရေးတဲ့နေရာမှာဖြစ်စေတောင်းလို့ရတယ်ပေါ့နော် okay အဲ့ဆိုရင်ဒီမှာ water နဲ့ပတ်သက်တာလေးကိုဆရာပြောတာပါနော်ဒီထဲမှာhe in search of water but he could not find anything found it he could not find he was almost dead ဆိုတာadjective ပေါ့နော်နောက်ဆိုရင် DEDH dead နော် DEDH dead သူ့ point ထည့်ရင် deadly adjective ရှိသေးတယ်နော်ဒါလည်းပဲဒါတို့နောက်ကြရင်ပြောမယ် unfortunately fortunately but luckily he found a jet in the jungle ဆိုတာဘာလဲတော့ jungle လို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့ jungle ဆိုတာလည်းရှိတယ်နောက်တစ်ခုပါရှိသေးတယ် forest ဆိုတာရှိတယ် JUMG jungle ဆိုတာတော့ပေါ့နော်နောက်ဒီစကားလုံးလေးမှတ် JUNG အဲ့ jungle law ဆိုတာဘာလဲ law ဆိုတာဥပဒေ jungle law ဆိုတာကတော်တွင်ဥပဒေဆိုတာကပြောချင်တာကဥပဒေမရှိတာပေါ့နော် jungle law တော်တွင်ဥပဒေဆိုတာလေ idiom လားဗျာသူကအသုံးမှာနော် idiom လို့ပဲသူက jungle law ဆိုတာတရားစိုးမိုးမှုမရှိဘူးပေါ့နော်သူတလူငါတလူဖြစ်နေတာjungle law လို့ခေါ်တယ် law ဆိုတာတည်ပြီးသားပါနော်ဥပမာဆိုရင်
နိုင်ငံတနိုင်ငံမှာ law and order ဆိုတာရှိတယ်เนาะ law and order ORDE อ่ะ law and order ဆိုတာကလည်းဆိုရင်ငြိမ်ဝှက်ပြီးပေါ့เนาะ law and order အဲ့ဒါရှိရတယ်အဲ့ဒါပြတ်နေရင်ပြည်သူတွေမှာအန္တရာယ်ရှိတယ်เนาะ law and order ဆိုတာเนาะတရားဥပဒေစိုးမိုးရေးပေါ့မြန်မာလိုပြောမယ်ဆိုရင် law and order တရားဥပဒေစိုးမိုးရေးရှိတယ်ဆိုရင်ဒါသူပြည်သားတွေလုံးလုံးကျုံကျုံစိတ်ချလက်ချနေလို့ရတယ်အဲ့တရားဥပဒေစိုးမိုးရေးမရှိဘူးဆိုရင်တော့ဒါအန္တရာယ်ရှိတယ်เนาะ law and order အဲ့ဒါ jungle law ဆိုတာကအဲ့လိုဟိုပါပေါ့ကြီးနိုင်ငံကြီးညာเนาะအဲ့လိုမျိုးဝါဒနဲ့ကျင့်သုံးတာကို jungle law လို့ခေါ်တယ်เนาะနိုင်ရစတော့ထဲမှာရှင်သေးတွေကြည့်လေเนาะသူတို့နိုင်ရစားတာပဲเนาะသူတို့နိုင်တဲ့သူနဲ့တွေ့တော့လဲသူတို့ခံရတာလေအဲ့ဒါ jungle law လို့ခေါ်တာเนาะ okay ဒါအတုံးပေါ့နော်ထားလိုက်တော့ဒီမှာ jungle ဆိုတာလေးလည်းပါလို့ဒီနေရာမှာမှတ်ထားဖို့လိုအပ်တယ် and water in the jet there were level တဲ့ level ဆိုတာဒီမိသားပါနော် level ပါလေ level ရပါလေ level ရှင်းပါဗျာ ဆိုလဲ level ပဲเนาะ level အဆင့်ပေါ့နော်အဲ့တော့ level ဒီစကလုံးလေးမှတ်ထားနော် that is the that is the grade level လာတဲ့ဒီစကလုံးလေးနော် that ဒီချင်းတရားကတဲ့ level လာဆိုတာ level ဆိုတာကတယောက်နဲ့တယောက်သူနဲ့ငါနဲ့ level ညီတယ်အဲ့လိုပြောကြတယ်မဟုတ်လားရုံးနေပါဒီမှာ level သူနဲ့ငါနဲ့အဆင့်တူတယ် level တူတယ်level တူကြတယ်ဒါပေမဲ့မတည်ခင်တော့တယောက်နဲ့တယောက် level တူရင်လည်းတူမယ်မတူတဲ့သူကိုယ်တမြင့်တဲ့သူလည်းရှိမယ်နှိမ့်တဲ့သူလည်းရှိမယ်ဦးစင်းတို့နေကြတယ်လူတွေကိုယ်ထက်ချမ်းသာတဲ့သူလည်းရှိတယ်ဆင်းရဲတဲ့သူလည်းရှိတယ်ဟုတ်တော့မလား level တွေမတူကြဘူးမတည်ခင်တော့သေလဲသေသွားရောတယောက်နဲ့တယောက်က level ညီးသွားတယ်ဟုတ်တော့မလားเนาะ level ကညီးသွားတယ်အဲ့တော့ဘယ်သူကညှိပေးတာလဲဓာတ်ကညှိပေးတာဟုတ်တော့မလားเนาะသေပြီဆိုရင်ဘယ်သူနေဒီ6ပေကျွန်းနဲ့ပဲမြုပ်မယ်ဆိုရင်မြုပ်ရမှာပဲเนาะအဲအကြောင်းမလို့ that is the greater level လာတယ် the great level လာတယ်သေခြင်းတရားကတဲ့အရာအလုံးကိုဘာလို့ပေးလဲဆိုတန်းညှိပေးတယ်เนาะဆင်းရဲတဲ့သူလားသေရင်တူတူပဲเนาะချမ်းသာတဲ့သူလားသေရင်တူတူပါပဲเนาะသူရှာထားတဲ့ဒီစီဥစ္စာပါမသွားပါဘူးเนาะအဲ့ဒါကိုthat is the great level လားလို့အဲ့လိုသုံးတယ်ပေါ့ level ကနေလာတာပေါ့เนาะ okay ထားလိုက်တော့ဒီမှာချိန်လေးရတော့ရတဲ့ဟာလေးပဲပြောမယ်ဒီထဲမှာပြောစရာတွေကတော့အများကြီးရှိတာပေါ့เนาะဒါပေမဲ့လို့ဒီမှာချိန်မရလို့မို့ bottom ဆိုတာတည်ပြီးသားပါ bottom ဆိုတာဗာလဲအောက်ခြေ bottom เนาะ bottom ရဲ့ဥမာဆိုရင်သူနဲ့တွဲပြီးတော့သုံးတဲ့ဟာလေးတွေလည်းရှိပါတယ်เนาะဥမာဆိုရင်not this down I love you the from top to ဗာလဲ bottom from top to bottom okay အဲ့ဒါဆိုရင်ဒီမှာအတွဲတော့ဗာလဲ from top to bottom from top to bottom bottom ဆိုတာနှစ်ဖူးကနေဗာလဲခြေပြားအဲ့လိုပေါ့နော်ပြောမှခြေစခေါင်းဆုံးပေါ့နော်ခြေစခေါင်းဆုံးနှစ်ဖူးကနေခြေပြားကြည့်အောင်ချစ်တယ်တချင်းစာဒါတော့ရှိပါတယ်နော်အဲ့တော့ဒါ from top to bottom ဟုတ်တယ်မလားနော်နောက်ကျတော့ဒီတိုင်းလဲသုံးလို့ရတယ် from top to bottom ဆိုတာ I teach English from top to bottom အဲ့ဒါကြတော့ from top to bottom ရဲ့အတိတ်တွေကအကုန်မချွင်းမချန်အကုန်လို့ပြောချင်တာเนาะချွင်းမချန်အကုန်အိတ်တုံဖာမောက်အဲ့လိုသင်ပေးတာကိုteach English from top to bottom အဲ့လိုပြောတာမချွင်းမချန်အဲဆိုရင်အဲ့တော့အဲ့ဒါလည်းအတွေ့အကြုံလေးပေါ့เนาะအဲ့လိုရတယ် from top to bottomနောက်ကျတော့ bottom ကိုဒီတိုင်းသုံးတာလည်းရှိတယ်ဒါပြောတာတော့အများကြီးပြောချင်တာเนาะဒီမှာကြည့်ဒီအတွဲသုံးလည်းပဲတွေ့ဦးတယ်မလားเนาะ I love you from the bottom of my heart from the bottom of my heart ဆိုတာဒါ idiom တော့ bottom ကခြေ heart ကပါလဲအသေးနှလုံးအောက်ခြေကနေပြီးတော့ပြောချင်တာကတော့အသေးတွေကနှစ်ခါပူလိုက်ဆိုင်เนาะ
There got any Kakadamo, Nana shine, don't know who like a day like your Jane from the bottom of my heart, look, no? Thank you, no, from the bottom of my heart. Đâu mà nó lo đi đâu chỉ thank you from me ngà lại lại lệ Jesus trên này quá Islam Jesus trên này quá ho from the bottom of my heart nó nhai về đâu rồi I believe I believe Buddhism from the bottom of my heart. Also, in you know, Buddha Bata go de, Shine Dereka, Nalonare and the that will young Chira. No, I do get from the bottom of my heart. Our country is at the bottom in the field of business. Have you like our country is at the bottom in the field of business. Sivai loka maro de jonodo nainga nga avine. Aja nevi yao nevi so. Auchi yao nevi yo jena ka sinye nevi no. Rolio naujani aujani. Our country is at the bottom in the field of business. Sivai loka ma dunya nainga ni nation lai ko nainga nga ho also a sin jani at the bottom no. Okay. Now, so in Piogenaga, a lonely I look. Lila, Jema, don't be at me, I see what I melody my chain, no? Tordon, his beak could not reach Rabaluna. Reach Yashi, not reach. Yashi is old Madima, say, and nearly to my own, no? Maso, yeah. She is reaching for starting. Reach for stars of that down, you know. Tumaga himanja G. She is reaching for stars. Staga jelly, Jego Tumaga Lankai, so Biojana Tuma himanja G. She is reaching for star. That idiot, no? She is reaching for star. Tumaga himanja G. Your goal must be within your reach. Your goal, mental must be within your reach. Reach lana. Go lala media near Shia. No, media how we banana tama. Go media high banana tama. Go meana. Chena go web say ban look banjama. I don't. Your goal must be within your reach. Go Tamada banana, Ula Lamia, to get Chinaya. No, Arao must be within your reach, Lotone. Arao, now the Mua, the Dantoya, no? She is beyond my reach, my God. She is beyond my reach. Reach ka lalamia, beyond your daughter. I don't do ma lalamami lubora. Lalamami, no? She is beyond my reach. Arao, Konanga outfalling it. Say, I don't the reach live by Namilam, no? I don't outfall blue, don't like that. Outfall my reach. Okay. I outfall my reach, beyond my reach,
နော်တုံးနေကြည့် beyond my reach ဆိုတာလေကိုလက်လန်းရဲ့ပြင်ဘက်ကိုရောက် out of my reach ကလည်းအတူတူပဲเนาะတခုခုကကိုနဲ့လက်လန်းမမိဘူးဆိုရင်ဖြစ်နိုင်ဆိုရင်အဲ့ဒါ beyond my reach out of my reach လို့တော့ okay เนาะအဲ့ဒါစကလုံးလေးတွေကိုဆရာတို့အဲ့လိုလေ့လာကြည့်ရင်စကလုံးလေးတွေတိုးလာပါလိမ့်မယ်เนาะစိတ်မပြတ်ပါနဲ့เนาะ be patient စိတ်ရှိပါအဲ့တော့ဒီမှာ reach so that his speed could not reach so that he thought and thought finally he got a very good idea he looked here and there he found some pepper lying nearby nearby ဆိုတာရှိရ pepper ကိုထူပြတဲ့ဒါ adjective ပေါ့နော် he picked them up one by one put them into the jar one by at the time the water level rose he could drink and flows where there way ဆိုတာဆရာတို့တည်ပြီးသားเนาะ way ဆိုတာကစန္ဒကို way ဆိုတာစန္ဒ way နောက်ကြတော့ဒီလိုလဲရှိတယ် way power ဆိုစိတ်တကူเนาะစိတ်တကူလို့တယ်เนาะစာတင်တယ်စိတ်တကူရှိဖို့လိုအပ်တယ်စိတ်တကူမရှိရင်ပြန့်နေတာစိတ်ကတမာတိတနည်းပြောမဆိုတမာတိအားပေါ့เนาะတမာတိအားရှိဖို့လိုတယ် way power ရှိဖို့လိုတယ်အဲ့ဒါမရှိဘူးဆိုရင်စိတ်ကပြန့်နေတာเนาะစားရဲလဲစိတ်ဝင်စားမှာမဟုတ်ဘူး way power လို့ဖားနေနေအလုံးလုံးလည်းပဲ way power ရှိရင်အဲ့အလုပ်ကိုစူးစူးဆိုင်ဆိုင်လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့အဲ့ဒါ way power လို့တယ်เนาะway power လို့ခေါ်တယ်เนาะ okay will ဆိုတာစန္ဒစန္ဒ way အဲ့တော့ where there is a way there is a way okay time is over change your drive ဆိုတော့เนาะအကုန်လုံးတော့ဒီမှာရှင်းပြလို့မရဘူးပေါ့เนาะ okay ရတဲ့လောက်ချိန်ပြီးတော့ပြောတာ okay ဒီနေ့တင်လိုက်တဲ့ story နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဗာများလေးစရာရှိလဲမသိဘူးเนาะအခုကဦး level ဒီထက်ရတယ်ပုံစကလုံးကဓာတ်ပြောလို့မရချိန်ရလဲနှုတ်ကြသွားဆိုတော့เนาะ okay မသိတာမရှင်းလဲဗာများပြောစရာရှိသေးလဲမသိဘူးဗျာဗာများမေးစရာရှိလဲ nothing special ပေါ့เนาะအဲ့တော့စိတ်ရှိရှိနဲ့လေးလာပါเนาะဦးစင်းစီဒီမှာတက်လို့မရဘူးဆိုလည်းပဲအဆင်ပြေတဲ့စီမှာတက်လို့ရပါတယ်เนาะအဓိကကတော့ဆရာတို့ keep learning เนาะဆက်ပြီးတော့သင်နေဖို့ပဲဆရာထင်တယ်အခုကျောင်းသူတွေအားလုံးကဒါအင်္ဂလိပ်စာကိုcrazy ခေါင်းငါလို့ပေါ့ crazy ဖြစ်လွန်းလို့ဒါလေအခုအခက်အခဲချာကနေတက်တာပဲเนาะကိုရဲ့ဒီဟိုလေးပေါ့เนาะ momentum လို့ခေါ်တာပေါ့အရှိန်လေးကို keep မလုပ်ထားလဲဒီအရှိန်လေးစေနဲ့ပေါ့เนาะ keep momentum ပေါ့เนาะအရှိန်လေးကိုဆက်ထိတ်ပြီးတော့လေးလာသွားเนาะအဲ့လိုလေးလာသွားမယ်ဆိုရင်တော့ I'm sure one day you will reach your goal you will reach your destination okay ဆရာတို့ကြောင်းเนาะ time is over ချိန်ပြည့်သွားပြီဆိုတော့ okay thank you very much ပြောစရာမရှိတော့ဘူးဆိုတော့တင်ကြတော့ဆလာဟိုလေးဖွင့်ပေးပါလားเนาะ then screenshot လေးရိုက်ချင်လို့ keep smiling okay don't be shy keep smiling okay are you ready okay keep smiling okay your smiling is your strength okay thank you အဲ့ဆိုရင်ဆရာတို့တင်ကြမယ်နော်ဗုဒ္ဓဆာစနာစီတန်တိတ်တို့သုံးချက်ရွတ်ဆိုပြီးတော့ဆရာတို့တင်ကြတော့ဘူးနော် okay ဗုဒ္ဓဆာစနာစီတန်တိတ်တို့ဗုဒ္ဓဆာစနာစီတန်တိတ်တို့ဗုဒ္ဓဆာစနာစီတန်တိတ်တို့Okay, all of my friends, may you be happy and healthy. Thank you for joining this class. Okay, see you next week.
You take care of yourself and take care of your health. As you too, Aja. So be it, Bobo.